YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Нилъеда лъалаха, хириял диналъул вацал, кӀал биччаялда аскӀоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда бицараб дугӀа буго. Гьеб дугӀа халатабги буго, гьеб дугӀа къокъабги буго. «Аллагьумма лака сумту ва гӀала ризкъика афтӀарту». Бокьани къокъаб гьабе, бокьани халатаб гьабе гьеб дугӀа. Гьеб дугӀа аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. Киве ккананиги, киве ккананигиха, гӀемерисев чияс гьеб дугӀа гьабулеб гьечӀо. ХӀатта кколеб буго, лъалев чияс цинги гьабулеб гьечӀин, амма ай гъосда кӀочонеб буго, машгъуллъулев вуго кӀал биччаялде. Хасго гьалъул цӀакъго лъикӀаб гуреб, сурукъаб, къабихӀаб сурат буго, диналъул вацал, гьаб коллективный ифтарал ругеб бакӀазда гӀебеде. Щайгурелъул, будунасул тӀоцебесеб как ахӀиялъул «Аллагьу акбар» байбихьигун цадахъ тӀад речӀчӀулел руго кӀал биччазе. Бисмилла бахъулеб гьечӀо, гьеб дугӀаялъул бицинего бицинаро. Гьеб бакӀалда будунасул как ахӀиялъе жаваб гьабулеб гьечӀо, как ахӀиялъул дугӀа гьабулеб гьечӀо. Ва гьелда тӀадеги, ну, палхӀасил къокъ гьабун абунани, будунас как ахӀун къамат гьабеял гьоркьо заманалъ, щуго-анкьго минуталъ чиясул тӀубараб пловалъул тарелка эхебе кьабун лъугӀулеб буго. ЛъикӀ гьечӀо, диналъул вацал, гьеб жо. ЛъикӀ гьечӀо гьеб. Нилъер гьаб моцӀго аварагас хӀадисалда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Рамазану шагьру сабри». Гьаб буго сабруялъул моцӀ. Нилъеца тӀубараб къоялъ сабру гьабула, кваначӀого, гьекъечӀого, хутӀараб мунагьазда аскӀоги сабру гьабула. «Ва сабру савабугьу аль-жаннаги», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сабруялъул кириги алжан бугила. Гьеб тӀубараб къоялъ гьабураб сабру, цо щуго минуталъ чиясда кӀолечӀо сабру гьабизе. Берцинаб къагӀидаялъ, будунас как ахӀулелъул какие жавабги гьабуна. Хадуб как ахӀулун хадуб гьабулеб дугӀаги гьабуна. Бисмиллагьги бахъана. Лъабго батананиги, щуго батаниги, анкьго батаниги витруялда чамасдакги кванана. Гьанже доб нилъеца бицараб дугӀа аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, «Аллагьумма лака сумту ва гӀала ризкъика афтӀарту», гьеб дугӀаги гьабуна, кӀал биччан хадуб. ГӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб дугӀа кӀал биччан хадуб гьабизе бугила абун. Гьеб дугӀаги гьабуна. Гьанже гьаругьинан имамгун цадахъ как бухьиялъул Аллагьу акбарги босун, гьебги щун, жамагӀаталда какги бана. ТӀадвуссун вачӀана, дица абулеб, коллективный ифтаразда букӀунеб жоха. КӀал биччазе вачӀана. Гьедин вачӀараб мехалъги гъоб дуе букӀунеб, дуе порция, гъоб пловалъул гъоба камулеб гьечӀелъулха. ГӀемерисеб мехалъ киназего гӀураб букӀунеб буго гъоб. Камананиги, диналъул вацасе, дуего щочӀого диналъул вацасе щвеласан гурищ вохизе кколев? Гьеб гурищ нилъеда диналъ малъулеб бугеб? Жакъа нилъер гьедин гьечӀо сурат. Дир хьул буго гьаб жо рагӀун хадусала, диналъул вацал аде кантӀилин абун. Цо рикӀкӀадасан со стороны балагьараб заманалъ, бусурбабазухъ гьеб ифтаралда аскӀо цӀакъ сурукъаб къабихӀаб сурат буго. Жал моцӀалъ, жал анкьалъ ракъул рукӀарал киниги гьабитӀахъе речӀчӀулел руго гъода, бисмилла бахъизе кӀочонеб буго чиясда. ЛъикӀ гьечӀо гьеб жо. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.